Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, alim ulama, iftari zainor bála asó buli acá gorí. Ji, yián to hoda BBC Borma zubanor zase ekkán news, aziya to 21 tarik November 2021. Te hóbor óilde zase, zibá niki uggwá Cina loiyaré zase ASEAN or dec loiyaré uggwá meeting óibar asé, hatta muntú aibbi. Te híbar babote uggwá zibá NUG ore zase, CRPH NUG zibá asé, íbar uggwá Nanyangkari Wenji hoódde uggwá foreign minister, foreign yar uggwá maiyafua, zibá niki Daw Zee Maung buli hoó, beci expert uggwá maiyafua, íba zase ehón Nanyangkari Wenji banar tará banaiyé. Te íba tákede Amerikar mazé tokriban, híba loi kessú BBC ttu zase kessú reporter e zase interview loiyé de. Muntú aiyédde ASEAN loiyaré, ASEAN or uggwá ze zase meeting íba, íba zase uggwá dhoóñr dhoóñr ASEAN or zase uggwá zimmadar ókkol loiyaré uggwá Cina loiyaré uggwá zase boithok óibar asé Bormar babote. Toi Bormar babote zibá boithok óibar asé híbar babote, híballa buli tuáñra ki toiyari goijjó hoódde yián eriya ASEAN or torfóttu ya NUG r torfóttu. Toi iín zase fusár loibar adde interview loibar beci foroz ain micchó óiye de uwá taralla buli. Toi kiyólla taralla óiye, añárattún fúnan nan zase foroz dóile kiyólla añárar mosola yó de Rohingyar community, Rohingyar mosola mosoli beggún ó de, kintu yó aibó de uwá. Tará kessú ziniki international community Bormar uore pressure goríbo, Bormar zase mosola mosoli NUG loiyaré kessú fighting óibo. Yá bade kessú ere taskor óibo, héçe bóle zase Rohingyalla kessú issue bonibo, ei sei mosola ókkolla buli iín fúnana añáralla beci zoruri. Etolla buli hóbor hábor iín zase ani diya zandilla. Te ehón ere hoitó sádde ASEAN or meeting, zibá ASEAN or daidon loiyaré meeting óibo Cina loiyaré. Te híbar babote zase tuáñra NUG r torfóttu ki zu goijjó, en hoiyaré zase ki toiyari goijjó, en hoiyaré interview lodde Daw Zee Maung hoódde íba. Te íba hoitó sádde añára mosola yiánor babote ziín Cinar zase zimmadar asé, tarare zase añára Cinar zase ziyán main town area Beijing hoódde area. Te añára tarare ekkán risala likí de asé, endilla añára tarar loi talukat asé. Te meeting íbar mazé asé, enkina añára yó zase join ói faijjum de endilla ekkán, mani, program loiyaré zase añárar loi tarar loi talukat óiyan. Te yá bade yó Cina loiyaré tarattú talukat bará foredde yiánor sombonde kessú ere lamba gorí hotá hoiyé. Te hotá hodin zase tará zase 10-15 minit hotá hoiyé de, ere bútore bout lamba hotá hoiyé, lekin ore zase shortcut or mazé buzáito sailé ere kessú hotá hátkana bec kom ói zaibo. Toi buzá foredde kiyán hoilé ehón NUG e Borma hókumot loi yara asé opposite zase tíaibolla buli tará online ehón hókumot. Te ehóno zase tarare aijjó no maner. Te duniyair mazé kessú dece mainné, kessú dece aijjó no mane, híndilla e mosola mosoli asé. Te ere bútore asé beci den dhoóñr dhoóñr dec ókkole beca beci mainné de NUG re híndilla asé. Yá bade yó asé Cina, Cinar bútore kessú propaganda. Ar Cinar, Bormaye ziín bole tole zase duniyai loiyaré zase ekkán zase protest gorer, duniyai loi ekkán zase beci himmot gorer iín óilde. Te etolla buli asé Cina loiyaré main zase NUG ttu zase sasino goron beci zoruri yián hoitó sádde óite. Yá bade yó zase meeting íbar mazé NUG zase mani join goron nan beci zoruri, ítara endilla buzé. Te ehón mosola óilde asé Bormar mazé kessúta manúic endilla, kessúta zase duniyai dhoóñr dhoóñr dec ókkolottú endilla, Japanottú endilla, bout dec ókkolottú asé endilla, Thailandottú bout dilla sóbir ókkol zase ere zaiyaré dol óiye, tará zase decor mazé giri tiri de híinor sombonde kessú hotá fusár loiyé. Te Borma to tuáñra to bout dilla buzor, lekin Borma loi to ehón zase bout dilla dec ókkole sasino goredde dahá zar, tará héçe zase endilla alli attiyo hoódde zase endilla beraite aiyér, endilla hasa harbar aiyér, endilla dahá zar. Óite fare tararó kessú himmot dedde óibo Bormar kanunor babote, en hoibo. Yiánor sombonde asé, zibá niki Bormar hoibar zimmadari asé, uggwá zomunti asé, ei íte asé kessú tar hotá kessú ainno. Te hoitó sádde asé tuáñra hoddúr buzó duniyaire, duniyaire tuáñra loi hoddúr sasimo asé, en hoiyér asé. Hoddúr añára loiyaré bout dilla dec loiyaré mocuwara mocuwari asé, endilla hédinna háilla zibá niki asé, Kasa, Sawaka, Kawasa, honnúa, íba aiccé, yá bade asé, endilla Thailand asé, uggwá Nanyangkari Wenji aiccé, endilla aró bout, endilla añára loiyaré Cambodia loi asé, endilla hoto dilla dec ókkol íte nam hoiyé. Te yó hoitó sádde ki añára loi yó bout dec ókkol sasimo gorer, tará yó añárare bout dilla solla mocuwara der. Te henten uggwá asé tarbiyatte hoitó sai endilla ariya. Te Bormar hókumotor torfé zettót mazé hoór hítattún bout dilla gorí hoó forer. Yá baade yó zasé abar Daw Zee Maung hoódde íbattú kessú hotá fusár loiyé. Te Bormar zasé zomin tomon dóilla hoór, zen niki tarár loi aró kessú Kasum gorer, dhakot der, ziram der, zen niki Thailand asé, endilla Japan ottu, endilla bout dilla dec okkol ki hokkán dec deháiye. Toi abar asé, Nangekari Wengi, NUG r ziba Dodima asé, iba ye. Mani Thailand ottu ziba sofir giye, te hoódde ki tar asé dhakot dec, tar loi ar beci sasumu, tarar asé beci relation asé, tara manúcor babote zin hás kabar asé, tara kessú manúic asé, ekula bekula asé, tara hás hamot aiyé, endilla asé kessú ham goittó aiyé, endilla manúcor problem beca beci asé, ta hoto asé, COVID-19 or masala masili beca beci, manúcor goribar endilla yo propaganda okkol asé, inor sombonde asé. Yar baade asé Japan ottu ziba asé mastor Sasa Kawasa hoódde ite, te asé tar lumuri loi yar asé tattú kessú masala yar baade tar dec loi ar itarar dec loi hodún lumuri sasemu asé intin. Ei sei eriya in hodún asé tara, hoi dahá de eriya kiyólla asé kiyólla no aiyé hoódde in. Te endilla bout dilla dec okkol ottu tara loi sasemu asé. Asé aiyér héçe asé kessú ódode, decor babote, decor halotor babote kessú buzar, kessú asé endilla, kessú NUG loi mamala soler, New Town loi intin buzar, tare kessú solla mocuwara der ki hamka, ekkán dec loi ar ekkán decor bútore propaganda óiye de ki ezone ezone ki solla mocuwara no dibo né, endilla bout der dóibo, der de táibo. Lekin fir bhi asé ekkán, oddur foijjonto asé tara himmot gori faribo hoile, zen niki asé ehón dec duniyaittú asé, endilla duniyar international dec okkol beggúnottú asé, sibi sabi dóri ar yiánor ekkán solution kengori aibo hoódde yiánore tara báfibolla buli beci zoruri. Yar baade sobse beci zoruri óiye de óilde asé China. Toi Chinattú asé hámaka yián, zene fare ene ASEAN or dec loi dua. Kiyólla ASEAN or dec zin asé híin asé sáde ekkán relationship asé ziyán niki dormiyanor sáte hamman óibar. Yar baade asé China hoódde ekká main power ba ASEAN mazé. Toi taré asé hámaka zoruri lager, yar baade Iran ó, yar baade Borma ó asé, zin kessú ta asé masala masali China loi ar asé, ya itara asé protest gore de hisabe tara yó hámaka zoruri yiánor mazé. Ettolla buli asé añárattún asé hámaka relationship goribolla buli asé beca beci zoruri, hámaka añárattún. Ei yiánor mazé asé añárattún hámaka join ó forer endilla uggwá meeting. Te ze meeting ot asé aidde haftar mazé óibar asé. Endilla meeting or mazé hámaka, hámaka asé, kessú ta asé, kessú China loi aró asé endilla, kessú asé endilla, oinno dec loi aró mili aró ki ziyán ekkán, ASEAN or loi aró hotábattára hoi aró asé, ze meeting or mazé asé óibo. To Bormar asé, Bormar nangere asé babote, ziba niki, honó uggwá asé koza fu goribo de endilla manúic no di aró asé, mani endilla foila ASEAN or teit gen asé meeting or mazé, endilla Bormare pay goijje fán, yián ó asé endilla ekkán pay óibar asé endilla ekkán masala masali óibar asé lamba cura, te endilla hobora hobori ó mille. Abar yó asé ASEAN or asé zin dec okkol asé, híin yó asé ekkán beca beci mamala asé. Yar baade asé ziba Chinattú asé, yián beci masala, dhoóñr masala, maha biyuha asé, endilla dhoóñr ekkán asé, báfa fore endilla military hókumotolla buli asé, yián ó asé, beca beci tara hoi aiyér. Yar baade yó asé, ehónor halotor asé, NUG r torfóttu asé, kengori asé, añára yiánore hál goijjum de masala en hoile asé, beca beci yiánore nozor dala foribo, yiánor sombonde añárattú beci tara loi aró solla mocuwara gora foribo. Yar baade yó asé, kessú ta asé, Bormar hókumote asé, añárar loi aró, yián asé, hámaka, ujutor mazé no aiyér, ar tara loi, añárar loi aró boro hoibar endilla honó ekkán Allah Allah nái, lekin asé yiánore pura asé ASEAN ar dec asé endilla international dec okkole sar. To ziyán sar yiánor mazé añára asé tara bútore yián táikkum en hoddé eriya diba niki Dozima Ong asé ibar interview mazé endilla fa zar. Endilla asé aró beca beci masala okkol tara. To kessú asé ta endilla Europe ottu, endilla, European dec okkolottú endilla beca beci tarar uore asé endilla, pressure dháler Bormar uore. To tara asé endilla America ottu dháler, endilla America nangare ungittú, aule dua, tale dua, beggúnottú asé tarare pressure dháler, lekin Borma yó dode, dode tar tez asé, gai gari halotor endilla eriya. To yar baade asé aró ham haliyotor asé, kessú tara bout hotá tara lamba gori hoiye. Tara loi special meeting, state meeting ziba asé, iba China loi óibo. Ibar uore kessú acá borosa goredde asé, NUG tara loi kessú relationship tara asé endilla. Tara loi aró endilla risalar torfe endilla tara loi aró kessú endilla. statement torfe zasé tará endilla sasiyungo gorédde yián zasé buzá zar. Yá baade zasé kiccúta hóbor ókkol zasé bála gura hoódde yián zasé aijjó zana no zadde. Ér bútore fir bi zasé Borma yó dode tará in tará hoóa roiyé, tará in tará no gora roiyé. Tó baki yiánor sombonde buzá zadde ehón Bormar mosola yó beci lamba, edin yó zasé dode tará ke gajja roiyé, tará yó Borma roiyé, e hálot óiye. Tó inor sombonde báfito sailé zasé Rohingyar mosola yó zasé ekkán gori yó beci lamba cúra dahá zar. Ala kulli hal, Allah beggúne dua gorón Bormar hálot óre zasé thík thík ói fare. Ji, cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.